Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini pembahasan kita berkaitan dengan masalah al-mukhabarah. Al-mukhabarah. Dalam matannya dikemukakan Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ini suatu fasal. Faslun, ini suatu fasal. Wa idza dafa'a ila rajulin ardon, dan apabila seseorang menyerahkan pada seorang laki-laki, menyerahkan kepada seseorang sebidang tanah, liyas ro'aha, supaya tanah itu ditanami, wa syarrata lahu juz'an ma'luman min ro'iha lam yajuz, dan ia menentukan bagi sang rajul, yaitu seorang laki-laki yang diserahkan tanah, si pemilik tanah itu menentukan, mensyaratkan untuknya juz'an makluman, sebagian yang dimaklum, sebagian yang diketahui, yang ditentukan, min ro'iha lam yajuz, daripada penghasilan tanah itu, maka tidak boleh akad mukhabarah. Jadi apabila ada seseorang menyerahkan tanah kepada orang lain untuk ditanami, kemudian disyaratkan kepada orang yang mengelola tersebut, yang menanam tersebut, disyaratkan, ditentukan bagian tertentu, maka yang demikian itu tidak boleh. Wa in akrahu iyaha bi zahabin au fiddatin, dan jika menyewakan kepadanya akan tanah tersebut, bizahabin au fiddatin, dengan emas atau perak, au syarrata lahu ta'aman ma'luman, atau menentukan untuk rajul itu, atau menentukan untuk orang yang diserahkan tanah tersebut untuk ditanami, disyaratkan kepadanya dengan makanan yang dimaklum, fi zimmatihi, di dalam pertanggungannya, jaza, maka boleh akad qiraah tersebut. Jadi yang diperbolehkan adalah menyewakan, atau dengan kata lain memberikan upah dengan emas ataupun perak. Itulah yang akan kita bahas pada pagi hari ini. Baiklah, marilah sama-sama kita kaji masalah dalilnya. Dalil daripada al-mukhabarah. Faslun, wa idza dafa'a ila rajulin ardon,
liyaz ro'aha. Bila seseorang menyerahkan tanah kepada orang lain agar menanami, wa syarata lahu juz'an ma'luman min roiha, dan mensyaratkan kepadanya bahagian tertentu dari keuntungannya, lam yazus, maka tidak boleh. Tidak boleh. Akad seperti itu tidak boleh. Nah, yang demikian ini disebut muzara'ah. Muzara'ah. Muzara'ah itu dilarang. Muzara'ah itu dilarang berdasarkan riwayat dari Rafi' bin Khadij radhiyallahu anhu. Ia berkata, kunna nuhaqilul ardo ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fanukriha bisulusi warrubu'i wa tu'amil musamma, faja'ana zata yaum rajulun min umumi faqala nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amrin kana lana nafi'an wa ta'iyatullahi wa rasulihi anfa'u lana, nahana an nuhaqila bil ardi fanukriyaha ala sulusi war rubu' wa ta'amil musamma, wa amara rabbul ardi ayazra'aha ayuzri'aha wa kariha kira'aha wa ma siwa zalika. Kami mengerjakan tanah pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami menyewakannya dengan sepertiga, hasilnya seperempat, dan dengan makanan tertentu yang dihasilkannya. Pada suatu hari datang seorang lelaki awam. Ia berkata, Rasulullah SAW telah melarang sesuatu hal yang bermanfaat bagi kita, tapi taat kepada Allah dan Rasulnya akan lebih bermanfaat bagi kita. Beliau melarang kita menggarap tanah dengan menyewakannya atas sepertiga, seperempat, dan makanan tertentu dari hasilnya. Beliau memerintahkan si empunya tanah agar menggarapnya. Beliau tidak suka menyewakannya atau yang selain itu, yaitu menyewakan dengan bagian tertentu dari hasilnya. Riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Jadi yang diperkenankan oleh Rasulullah adalah menyewakannya. Beliau memerintahkan si empunya tanah agar menggarapnya. Beliau tidak suka menyewakannya. Tapi tadi di dalam matanya adalah menyewakannya dengan emas ataupun perak, dengan kata lain memberikan upah kepada orang yang menggarap. Ya. Jadi lebih suka Kanjeng Nabi itu tanah itu digarap sendiri. Kalau memang mau diserahkan kepada orang lain, menyewakannya dengan emas ataupun
perak, atau dengan kata lain membayar upah kepada orang yang mengelola tanah, mengelola pekerjaan tersebut. Kemudian wa in akrahu iyaha bizahabin au fiddatin, dan apabila ia mempekerjakan orang lain untuk menggarap tanahnya dengan upah emas atau perak. Ada juga yang menerjemahkannya, dan apabila ia menyewakan orang lain untuk menggarap tanahnya dengan upah emas atau perak. Jadi intinya bahwa memberikan upah untuk penggarapan tanah dalam rangka ditanami. Dan apabila ia mengerjakan orang lain untuk menggarap tanahnya dengan upah emas atau perak, au syarta lahu ta'aman ma'luman, atau menjanjikan makanan tertentu kepadanya, fi zimmatihi, dalam jaminannya si pemilik tanah, jaza, maka hukumnya boleh jika kita membayar orang tersebut dengan emas ataupun perak, atau dengan kata lain menyewa tenaganya dengan emas ataupun perak. Diriwayatkan dari Sabit bin Dohak radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anil muzara'ah bil muajarati wa qala la ba'sa biha. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang muzara'ah. Rasulullah melarang muzara'ah, dan beliau memerintahkan muajarah atau mengupahkan. Nabi bersabda, muajarah tidak apa-apa. Hadis riwayat Muslim. Jadi sekali lagi yang diinginkan oleh Kanjeng Nabi membayar upah bizahabin au fiddatin, dengan emas ataupun perak atau makanan tertentu sebagai upah. Ya. Kemudian mari akan coba kita lihat berkaitan dengan syarah atau keterangan daripada al-mukhabarah. Faslun fi ahkamil mukhabarah. Pasal ini menerangkan tentang hukum-hukum mukhabarah. Wa hiya amalul amil fi ardil malik bi ba'di ma yakhruju minha abazru minal amil. Jadi al-mukhabarah adalah pekerjaan orang yang bekerja pada tanah orang lain, tanah yang dimiliki oleh orang lain, diberikan apa-apa yang keluar dari tanah tersebut, wal bazru minal amil, dan bibit tanaman tersebut dari orang yang bekerja, yang mengelola tanah tersebut, bukan dari si pemilik bibit tanamannya. Nah, itu adalah al-mukhabarah. Seperti tadi yang kita terangkan, kita menyerahkan tanah kita kepada orang lain untuk ditanami, tapi bibitnya bukan dari pemilik, dari orang yang bekerja, yang menggarap tanah itu, bibitnya. Kemudian kita mensyaratkan bagian tertentu untuk orang itu. Nah, itu adalah al-mukhabarah.
Wa idza dafa'a shakhsun ila rajulin ardon, dan apabila seseorang menyerahkan kepada orang lain, ya, menyerahkan kepada orang lain tanah, sebidang tanah, liyaz ro'aha, untuk menanaminya. Jadi tanah itu ditanamin, ya, menggarapnya, untuk digarapnya. Wasyaratu lahu juz'an ma'luman, dan si pemilik tanah itu mensyaratkan kepada yang menggarap tanah bagian tertentu. Min roiha, dari hasil bumi itu, dari yang dikeluarkan oleh tanah tersebut. Lam yajuz, maka yang demikian itu tidak boleh. Yang demikian itu tidak boleh. Ya, tidak boleh. Lam yajuz zalika. Lakin An-Nawawi taba'an li Ibnil Munzir, akan tetapi Imam Nawawi mengikuti kepada Imam Ibnu Munzir, ikhtara zawazal mukhabarah. Jadi Imam Nawawi itu memilih boleh al-mukhabarah. Tadi kan dilarang, berdasarkan kitab ini dilarang, tetapi Imam Nawawi memilih boleh al-mukhabarah, menyerahkan bumi atau tanah kepada si penggarap. Kemudian si penggarap disyaratkan untuk bagian tertentu dari si pemilik, dari hasil yang dikeluarkan oleh tanah. Imam Nawawi membolehkan al-mukhabarah. Tapi dalam kitab ini tidak boleh. Ya, tidak boleh. Wa kaza al-muzara'atu, dan begitu juga al-muzara'ah. Al-mukhabarah enggak boleh menurut kitab ini, tetapi Imam Nawawi boleh al-mukhabarah dan al-muzara'ah, menyerahkan tanah untuk digarap. Wa hiya amalul amil fil ardi bi ba'di ma yakhruju minha wal bazru minal malik. Nah, muzara'ah ini sama dengan al-mukhabarah, tetapi bibitnya yang berbeda. Kalau al-mukhabarah bibitnya dari orang yang menggarap, dari bibit orang yang menggarap. Tapi kalau al-muzara'ah bibitnya dari si pemilik tanah. Imam Nawawi membolehkan baik al-mukhabarah maupun muzara'ah. Tapi kitab ini yang kita bahas tidak membolehkan baik mukhabarah maupun muzara'ah. Fikih biasa. Fikih itu biasa, ada perbedaan antar ulama, pendapat itu biasa. Kan orang menggunakan nalarnya. Tergantung perjanjian yang menggarap sama yang. Ya. Jadi para ulama berbeda pendapat. Memang kalau di daerah-daerah masih ada itu sistem mukhabarah dan muzara'ah. Gitu ya. Sekali lagi Imam Nawawi membolehkan baik mukhabarah maupun muzara'ah. Penting kita Pak De, membahas fikih itu penting. Ya, biar kita berjalan sesuai dengan syariat. Penting fikih.
Wa in akrahu ay syakhsun iyaha ay ardon bi zahabin aw fiddatin aw syarata lahu ta'aman ma'luman fi zimmati jaza. Nah ini, dan jika menyewakan, dan jika seseorang menyewakan ya, kepada tanah bizahabin au fiddatin, dengan emas ataupun perak, au syarata lahu ta'aman makluman fi zimmatihi, atau dia mensyaratkan kepada orang yang menggarap makanan yang telah ditentukan di dalam tanggungannya si pemilik tanah, jaza boleh, artinya bayar upah boleh. Oke, tanah ini saya serahkan kepada kamu untuk dikelola, untuk digarap, nanti saya upah, saya kasihkan upah bi zahabin al fiddatin, baik dengan emas ataupun perak, upahnya silakan, ataupun dengan makanan tertentu. Jadi dengan kata lain, diberikan upah itu boleh. Dengan sistem seperti itu boleh. Tapi kalau mukhabarah dan muzara'ah di dalam kitab ini tidak boleh. Tapi kalau membayarkan upah, sekali lagi, bizahabin aw fiddatin boleh. Jadi bayar ongkos upah, menyewakan tenaga. Kalau boleh kita bicara begitu, menyewakan tenaga. Wa in akrahu syakhsun iyahu ay ardan, dan jika sepemilik tanah, seseorang itu menyewakan kepada bumi bizahabin aw fiddatin, dengan zahab atau fiddah, au syarata lahu ta'aman makluman, atau dia mensyaratkan kepada amil, menjanjikan kepada orang yang menggarap akan makanan tertentu fi zimmatihi, di dalam tanggungannya pemilik tanah, jaza boleh. Amma law dafa'as li syakhsin ardon fiha nakhlun kasirun au qalilun fasaqahu alaihi wa zara'ahu alal ardi fatajuzu hazihil muzara'ah tabaan lil musaqah. Ini ada, kita bahas dua, akad musyaqah dan akad muzara'ah. Adapun jikalau dia menyerahkan kepada seseorang akan sebidang tanah, fiha, di dalam tanah tersebut, nakhlun kasirun au qalilun, ada pohon kurma sedikit ataupun banyak, fasaqahu, lalu dia akad musaqah. Akad musaqah sudah kita bahas kemarin tuh. Ya, kita bahas. Kalau akad musaqah boleh. Fasaqahu, maka dia berakad musaqah atas orang tersebut, wa zara'ahu, dan dia berakad muzara'ah atas tanah, fatajuzu hazihil muzara'ah, maka boleh akad muzara'ah ini tabaan lil musaqati, mengikuti kepada akad musaqah. Jadi diperbolehkannya muzara'ah di sini karena mengikuti akad musaqah. Akad musaqah boleh. Akad musaqah boleh. Muzara'ah tadinya tidak boleh, tapi ada pohon di dalamnya, pohon anggur ataupun pohon korma, sedikit atau banyak, berakad musaqah. Karena diperbolehkan akad musaqah, maka
akad muzaraah pun diperbolehkan pada sebidang tanah tersebut, sebidang tanah yang sama. Ya. Jadi fasaqahu alaihi, sekali lagi kita ulangi, amalau dafa'a li syakhsin, maka jikalau dia menyerahkan kepada seseorang akan sebidang tanah, fiha yang di dalam tanah tersebut nahlun kasirun au qalilun, ada pohon kurma sedikit ataupun banyak, fasaqahu, lalu berakad musaqah atasnya, wa zara'ahu, dan akad muzara'ah alal ardi, di atas tanah, fatajuzu hazihil muzara'ah, maka boleh muzara'ah ini taba'an lil musaqah, mengikuti kepada akad musaqah. Demikian yang bisa kita bahas, mudah-mudahan bermanfaat dan betapa pentingnya ilmu fikih bagi kita sehingga kita bisa memahami hukum-hukum syariat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.